Wǎnyíná mɔnɔ gbǎvínǔkpɛ́ngɔ́nu Speed Line TV tɔn lɛ́ɛ, mi ma fɔ́n ganjí nú mì ǎ cé? Xwégbé ma fɔ́n nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, avǐ kpó asi kpó, asi kpó asú kpó bǐ xwí ma ɖo jógúnjógún ǎ cé? Mi kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó wǎnyíyí kpó. Mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé gan e nɔ xo lobɔ nǔ e jɛ to mǐtɔn mɛ kpó to ɖěvo mɛ kpó ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ nɔ yi xo kan tɔn lobo nɔ wá bɛ́ ɖó tómɛ nú mi é ɔ́, ayǐ tɔ́n wɛ hɔ́n bɔ gan ɔ́ ko lɛ́ xo ɖo mǐdɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n fí lobo ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jlé ayǐ ɔ́ ɖo hǐnhɔ́n wɛ ɔ́, sun ɔ́ ɖo yiyi wɛ, azǎn ɔ́ ɖo yiyi wɛ, bɔ xwe ɔ́ lɔ ɔ́ ɖo sisɛ yi wɛ é ɔ́, sun 12gɔ́ e mɛ mǐ ɖe é tɔn, mi ná tunwun ɖɔ wɛ nyí sun gǔdo tɔn e mɛ mǐ byɔ́ lobɔ xwe ɔ́ ná dó nyí fífótɔ́ é. Xwe ɔ́ ka ján fó ɔ́, ayihúndanú e nyí vǐ vǔvǔ mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn ɔ́, yě mɛ sisatɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ jɛ hun ɖ'é jí lo nɔ ɖo sisa wɛ. Nɛ̌ nyí gbɔn wɛ axi mɔ̌hunkɔtɔn ka ɖe ɖo azǎn égbé tɔn gbe din a jí é ɔ́, zaan ɖé din ɔ́, mǐ yi ba do ná lobɔ midɛɛ lɛ́ɛ mi ná tunwun nǔ nyi ɖo ali tɔn nu. Gǎn hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó ayi mǐtɔn ná jɛ ayǐ xó nu é ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ akwɛ́zángbé wɛ éyɛ́ jǎwe ɖo lě xwlé afɔ 24gɔ́ mɛ byɔ́ gbé mǐ jǎwe é tɔn é ɔ́ yi ɖó hǎ tɔn nú gǎn ɖɛ̌mɛnu député lɛ́ɛ. Mǐ ná lɛ́ xo kan énɛ́ ɔ́ ɖésú tɔn mɛ nú mi dandan mɛ tɔn mɛ lobɔ mi ná nyí sisetɔ́. Lo ka ná lɛ́ gosín akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé togúdo ɔ́, mǐ ná kplá mi sɔ́ yi bɔ ée ɖo jijɛ wɛ ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, mi ná gɔn ma hwe se gbeɖé kpɔ́n ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, xóta lɛ́ɛ nɛ́ bó ɖɔ jlé mi ma sɔ́ sɛ tɛn ó, bónú mǐ ná vlɔ́n kan tɔn nú mi bɔ mi ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Azɔn ɖokpó gɔ́ ná mi kúdó wǎnyíná, lo kúdó gbejínɔ nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖo gbǎvínǔkpɛ́ngɔ́nu mitɔn alɔsú ɔ́ jí. Ɖiɖě ɖɔ gbɔn nú mi wɛ un ɖe ɖo ganxixo lěhunkɔtɔn mɛ é, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé sun e mɛ mǐ ɖe é ɔ́ wɛ nyí sun 12gɔ́ ɔ́ e ɖo sun gǔdo tɔn e è nɔ mɔ có lobo nɔ byɔ́ xwe yɔ̌yɔ́ ɖěvo mɛ é. Ényí ɖɔ jlé yě ka byɔ́ sun 12gɔ́ ɔ́ mɛ é ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé dandan mɛ tɔn ɔ́, yě mɛ e nyí jouet mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ satɔ́ é, ayihúndanú e vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ yědɛɛ lɛ́ɛ yě nɔ yí lo dó nɔ da ayihún ná tlala bó nɔ yi dó nɔ yi kpé e nyí Papa Noël ná é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jlé sisatɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, axi tɔn mɛ wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ yi. Xwe ɔ́ ɖíe ɖo nǎ fó wɛ e. Jouet lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ sa gbɔn wɛ midɛɛ lɛ́ɛ ka ɖe? Yě mɛ e nyí vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě ka ɖo tíntɔ́n wɛ bó wá ɖo jouet ɔ́ xɔ nú vǐ yětɔn lɛ́ɛ wɛ ɖésú tawun din a? Mi ɖo nǔ ɔ́ mɔ sa wɛ a? Mi ɖo mimɔ xɔ lo ka lɛ́ vɔ́ sísɔ́ jó wɛ a jí é ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ byɔ́ Kútɔ́nu toxo ɔ́ mɛ lo zé mɔ yi nú mǐtɔn bó yi kan xó byɔ́ yě mɛ e nyí axisinɔ lobo nɔ sa jouet lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ yi kan xó byɔ́ yě. Xó e ɖɔ nú mǐ lɛ́ɛ é ɔ́, kléwún mɛ ɔ́, mi kpɔ́n lo ɖó mɔjɛmɛ. Mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé mɛ ɖé dandanmɛ tɔn ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ mǐ sɛkpɔ́ yě lo kan xó byɔ́ yě ɔ́, yě tínmɛ nú mǐ ɖěe toví tosi lɛ́ɛ ɖo tíntɔ́n wɛ gbɔn é, lo ɔ́, yě ka ko ɖo tíntɔ́n wɛ ɖé a? Yě wá mɔ ɖɔ jlé vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɔ́, ɖěe yě ɖó ná tɔ́n gbɔn lobo ná wá xɔ é nyí ayihúndanú jouet nú vǐ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě kún ɖo tíntɔ́n wɛ ɖó mɔ̌ ó. È kan xó byɔ́ mɛɖé, akwɛ́ ɖe ǎ, akwɛ́ ɖe ǎ. Akwɛ́ ɖo to ɔ́ mɛ ǎ sín han jɛ́n jí wɛ vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, yě tó ná wá tɔ́n o ɔ́, yě kún ko tɔ́n ó, lo ɔ́, ɖěe è nǎ ɖɔ kpowun wɛ nyí ɖɔ ɖɛ jɛ́n mǐ ná wá xo nú vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ bɛ́ ɖɛ mɔ̌hunkɔtɔn lo ɖo xixo nú yě wɛ, lo ka lɛ́ kpo ɖo nukúnɖíɖó mɛ káká jɛ azǎnví yɔywɛ lɛ́ɛ mɛ dandan mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ jlé mɛ ɖé sín azǎn ma jɛ gan ma jɛ ɖíe ɔ́, ANIP xwé, ANIP xwé ɔ́ gbe ɔ́, titomɛ yɔ̌yɔ́ ɖěvo wɛ yě zé ɖó te ɖo ANIP sín xwé ɔ́ gbe. Titomɛ énɛ́ e è zé ɖó te ɖo ANIP xwé ɔ́ gbe ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jlé yě mɛ gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ ɖe lobɔ yědɛɛ lɛ́ɛ yě nyí gbɛtɔ́ kpaa, lobo nɔ gɔ́ alɔ nú toví tosi ɖé lɛ́ɛ ɖo wěma cyáncyán sín ali nu, lobɔ hwe tɔn nu su ɔ́, é sɔ́ nyí ɖɔ hwɛ ná lɛ́ wlí ali din bó ná yi to hlǎn, alǒ a lɛ́ wlí ali bó ná yi káká ANIP sín xwé ɔ́ gbe hwɛ̌ có lobo ná bló wěma e sín hudó wɛ a ɖǒ é, alǒ nǔ e sín hudó a ɖǒ ɖo ANIP xwé ɔ́ gbe, a lɛ́ yi káká zinkan yětɔn jí, lo ná wá yi mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, é sɔ́ nyí mɔ̌ ǎ. Yě mɛ gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ mi yi yědɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n ɔ́, bléwún azɔn ɖokpó kpowun ɔ́, cɛ́jú mɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ko xo kan tɔn, lobo sɔ́ ɖó así nú hwɛ kankun lě éyɛ́. Mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ wɛ yě mɔ titomɛ yɔ̌yɔ́ e è sɔ́ ɖó te ɖo ANIP xwé ɔ́ gbe é ɔ́, nɛ̌ wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ka mɔ gbɔn a jí ɔ́, mǐ yi sɛkpɔ́ mɛɖaxó nyɛtɔn ɖokpó lobo kan xó byɔ́, xó ɖě é ɖɔ nú mǐ gbɔn akpá tɔn xwé é ɔ́, mǐ ɖótó kpɛɖé, ɖó yovo flanségbe mɛ wɛ é ɖɔ xó nú mǐ ɖó. Mi ná ɖótó kpɛɖé lobɔ mǐ lɛ́ kɔ wá ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ná sɛ sin xwe ná bó ná gbajɛ tɔn mɛ nú mi ɖo kléwún mɛ. Ce qui est amélioré aujourd'hui, c'est un peu comme d'offrir la possibilité à tous les Béninois d'aller s'enrôler sans beaucoup se déplacer. Vous savez, il y a beaucoup de personnes qui parfois ont des problèmes sur leurs documents d'état civil et qui sont peut-être obligées de quitter Kandi, Natitingou, ou peut-être de quitter Kétou ou Azovè pour venir à l'agence pour régler leurs problèmes. Il y a ce qu'on appelle parfois les PNR, les personnes non retrouvées. Aujourd'hui, on dit qu'il faut forcément aller à Cotonou, il faut aller à Glangandan, dans les villages CEATSAT, pour qu'on puisse régler votre problème. Je pense que c'est un calvaire, c'est un problème pour nos concitoyens. Mais qu'à cela ne tienne, il y a la possibilité aujourd'hui de constater que depuis que le Rwandais est là, le nouveau DG de l'ANIP est là, il y a eu beaucoup d'améliorations, il y a eu des services additionnels, il y a eu des services nouveaux. À l'époque, les cartes nationales d'identité biométrique, c'est toute chose qui avait souvent une durée d'un mois, 2 mois parfois. Aujourd'hui, en l'espace de 7 jours, vous avez votre carte nationale d'identité biométrique. L'autre chose que je constate comme avancée depuis que le nouveau DG est là, c'est la déconcentration du lieu de dépôt des cartes nationales d'identité ainsi que de leur retrait. À l'époque, tout le monde se retrouvait au niveau de l'ANIP. Il y avait une congestion, il y avait un fourre-tout, tout le monde vient, il faut faire un rang. Depuis 7 heures, pratiquement tu peux quitter là à 18 heures, à 19 heures, voire 20 heures parfois. Mais vous voyez, depuis que ce monsieur il est là, il y a une déconcentration. Désormais, vous pouvez retirer vos cartes d'identité dans les préfectures, vous pouvez retirer vos cartes d'identité dans les mairies annexes, les mairies et les arrondissements. Et je pense que c'est toute chose à mettre à l'actif du nouveau DG de l'ANIP. Je pourrais également vous signifier que depuis bientôt 6 mois que le nouveau DG est là, si je ne me trompe pas, aujourd'hui, quand vous faites les demandes en ligne, en l'espace de 5, 10 minutes, 15 minutes maxi, vous avez le résultat, ce qui n'était pas le cas. Et il y a beaucoup de nos Béninois qui souffrent, qui ne sont pas intellectuels et qui sont parfois obligés de passer par ceux qui sont un peu intellectuels pour pouvoir faire les demandes en ligne. Donc, il y a également ce problème aujourd'hui qui est récurrent, c'est celui des mots de passe. Quand vous faites vos demandes en ligne, eh bien, les documents viennent dans votre numéro que vous avez renseigné le jour de l'enrôlement. Or, les enrôlements ont été faits depuis 2017, voire 2018. Beaucoup de nos concitoyens ont déjà perdu certains numéros. Du coup, dès que aujourd'hui ils veulent, on va dire, faire les demandes en ligne, eh bien, parfois les documents, les mots de passe ne viennent pas sur les numéros. Entre-temps, ils ont déjà cédé les numéros. C'est un appel que je lance au nouveau DG, d'essayer de revoir une autre manière par rapport à cela, parce que ça cause beaucoup de problèmes. Les gens sont obligés parfois d'aller faire encore les mises à jour de leur numéro de téléphone. Or, ils ne savaient pas, au moment où ils étaient en train de faire l'enrôlement, que le numéro qu'ils étaient renseignés était collé pour toutes leurs procédures numériques. Je pense que le DG a écouté mon appel. Il pourra certainement faire quelque chose par rapport à ça. L'autre chose, il y a un problème aujourd'hui de, on va dire, un problème de signature. Il y a beaucoup de personnes qui ont fait les enrôlements par le passé, qui n'ont pas signé leurs documents. Le couac dans cette affaire, c'est que parfois tu vas à la banque, la banque vous retourne parce qu'il n'y a pas de signature sur votre document. Les usagers sont parfois obligés d'aller reprendre encore le processus ou d'aller faire un dépôt de signature au niveau de l'ANIP. Et ça ne se fait même pas dans les structures de l'ANIP qui sont déconcentrées. Tu ne peux pas aller faire le dépôt de signature à Yenagoa, tu ne peux pas faire ça à Bannicandi, à Parakou. Tu viens à l'agence pour faire un dépôt de signature. C'est compliqué pour le Béninois. Hǔn mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé mɛ ɖé dandan mɛ tɔn, mɛɖaxó Malik Djibril, éyɛ́ wɛ mǐ yi sɛkpɔ́ lobo kan xó byɔ́ gbɔn ANIP xwé ɔ́ nu, lobɔ é tín nǔ mɛ nú mǐ. Nǔ e tínmɛ wɛ é ɖe kpowun bónú mǐdɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó ha tɔn nú mi ɖo kléwún mɛ ɔ́, éyɛ́ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jlé yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ kpaa wɛ yě nyí lobo nɔ gɔ́ alɔ nú mɛ e nyí mɛ bó nyí toví lobo ba bó ná yi bló jijiwéma wɛ a? Éeǒ, mɛɖé dó gesíwéma e nyí carte d'identité vlavo yɔ̌yɔ́ étɔn din é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ nɔ gɔ́ alɔ nú mɛ lobɔ è nɔ mɔ wěma mɔ̌hunkɔtɔn lobo nɔ bló wěma e vɛ́ ko nyí wěma ɖěbǔ bɔ hwɛ vɛ́ ko ján bló bó kan ANIP xwé ɔ́ é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná gɔ́ alɔ nú we ló ná bló lobɔ cɛ́jú mɛ ɔ́, hwɛ ná mɔ yí, é sɔ́ besoin ɖɔ hwɛ ná yi to rang káká lobɔ ganmɛ ná ɖo dǐndín wɛ ǎ. Gbe wɛ éyɛ́ dó nú titomɛ yɔ̌yɔ́ e yě ɖe tɔ́n ɖo ANIP sín xwé ɔ́ gbe égbé élɔ́ din lobɔ é bɔkun nú toví tosi súnnu kpódó nyɔ̌nu kpó lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, gbe mɔ̌hunkɔtɔn wɛ nyí lobɔ é dó nú gǎn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó, bó wá ɖo tínmɛ wɛ ɖɔ gǎn yɔ̌yɔ́ tlala, gǎn yɔ̌yɔ́ e yě zé ɖó ANIP xwé ɔ́ gbe fínɛ́ din ɔ́ ɖé, émí ná dó gbe n'i ɖésú tawun. Lo ɔ́, nǔ e émí ná ɖɔ é wɛ nyí ɖɔ jlé titomɛ yɔ̌yɔ́ e yě lɛ́ wá sɔ́ ɖó te, lobɔ é nyǐnyí wɛ din ɖɔ jlé, é sɔ́ nyí ɖɔ dandan ɔ́, ANIP xwé ɔ́ gbe wɛ hwɛ ná yi din có lobo ná bló wěma e bló gbé wɛ hwɛ jǎwe din é ɔ́, ANIP xwé ɔ́ gbe hwɛ ná yi có lobo ná bló wɛ kún sɔ́ nyí mɔ̌ wɛ ó. Ɖé acɛkpikpa tɛ́nkpɔ́n din lobɔ è sɔ́ titomɛ ɖé ɖó te, lobɔ é nyí ɖɔ jlé a tɛ yi mairie mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ a? É nyí arrondissement mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, a yi din ɔ́, arrondissement e ɖo xá towe mɛ, alǒ mairie e ɖo xá towe mɛ bónú ɖɔ jlé mɛ ɖé e hwɛ yi fínɛ́ din ɔ́, énɛ́ ɔ́, mɛ ɖé sɛ́ dó ANIP xwé ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ yě ɖo mairie mǐtɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó alǒ arrondissement mǐtɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó, lobo nú mǐdɛɛ mǐ yi fínɛ́ ɔ́, nǔɖěbǔ e bló gbé hwɛ jǎwe bɔ é kan ANIP xwé ɔ́, énɛ́ ɔ́, yě ná bló nú we tɛ́nwín nɛwín tɔn. É kún sɔ́ nyí ɖɔ ANIP xwé ɔ́ gbe wɛ hwɛ ná wá, lobo ná ɖidó ɖiɖě e ko nɔ bló gbɔn ɖ'ayǐ, lobɔ fínɛ́ jɛ́n hwɛ ná yi bó ná to rang sín zǎnzǎn. Ma ná to rang ɔ́ wútu ɔ́, hwɛ wá fínɛ́ ɖo zǎnzǎn ayǐtéhɔ̌nnu gan 5 alǒ gan 6 mɛ, lo ka ná ɖo fínɛ́ káká, lo ná ɖo rang mɛ káká, lobɔ zǎn ɖěvo ná kú dó we káká yi jɛ gbadanu gan 6 mɛ ɔ́, ɖé è ma mɔ ɖɔ jlé mɛ ɖé é ná vɛ́ wǔ kpɛɖé ǎ cé, lobɔ a nǎ lɛ́ vɔ́ ganmɛ ná dín dó we mɔ̌ có lobɔ wěma e bló gbé hwɛ jǎwe bó nyí jijiwéma alǒ wěma kpéwún kpéwún mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ alǒ passeport hwɛ ɖo nǎ bló, a kún ná lɛ́ vɔ́ mɔ lobo ná bló. Azǎn wɛ nǔ énɛ́ ka ɖó lobɔ hwɛ ɖó besoin tɔn ná lobɔ énɛ́ ka ɖo glǒgló wɛ nɛ́ é ɔ́, titomɛ è sɔ́ ɖó te din bɔ nǔ kún sɔ́ nyí mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n ó ɖ'é jí. È kún ka sɔ́ rang ɖě ná to wɛ ó. Má nyí bónú émí ná ná xlɛ́ jɛ tɔn ɔ́, hwɛ mɛ e nyí mɛ din lobɔ hwɛ ɖo Kandi dɔ̌n, Kandi dɔ̌n hwɛ ɖe, lobɔ hwɛ ka ɖó wěma mɔ̌hunkɔtɔn sín besoin o. Kán ɖi wɛ è ji we ɖe bɔ hwɛ ka kú ɔ́ tɔ́ nǔ fí din, lobɔ é wá sín nǔ kpɛví ɖé wútu, mɔjɛmɛ ma ɖó kpɛví ɖé wútu, lobɔ è nǎ ɖɔ nú we ɖɔ jlé wěma towe jí ɔ́, có wěma towe ná sɔgbe ɔ́, mǐ ɖó ná mɔ mɔjɛmɛ lě, mǐ ɖó ná mɔ nǔ lě lě lě. Lɛ̌kɔ sɔ́ yi kán ɖi ɔ́ dɔn, lobo yi ba mɔjɛmɛ e ba mǐ ɖe lɛ́ɛ é ɔ́, lɛ̌ yi yí mɔjɛmɛ ɔ́ wá nú mǐ, có lobɔ wěma towe ná sɔgbe. Bɔ hwɛ ná lɛ́ dó hǔn sín fí lo ná yi kán ɖi, có lobo ná yi mɔ mɔjɛmɛ mɔ̌hunkɔtɔn bó zé wá ɖe, è ma mɔ ɖɔ é ná vɛ́ wǔ nú toví mɔ̌hunkɔtɔn bónú é ná dó nyí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló ɖó ǎ cé? Alǒ a ma ɖo kán ɖi ǎ, bónú ɖɔ jlé Natitingou dɔ̌n wɛ a ɖe alǒ Djougou dɔ̌n a ɖe é ɔ́, è ma mɔ ɖɔ é ná vɛ́ wǔ nú mɛ bónú è nǎ dó bló nǔ énɛ́ ǎ cé? Ɖo tají ɔ́, nǔ e nu wɛ mì ná zé ayi gǎn tɔn ɖó é wɛ nyí ɖɔ jlé titomɛ ɔ́ sín gblamɛ ɔ́, è nɔ ɖɔ ɖɔ code ɖé ɖo fínɛ́, bɔ alǒkan mɛtɔn sín xixa jí wɛ è nɔ bló code mɔ̌hunkɔtɔn ɖó. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ e ka ko bló wěma mɔ̌hunkɔtɔn sín xwe nabí ɖé ɖíe, lobɔ égbé élɔ́ din ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́ ma sɔ́ wá ɖó numéro énɛ́ ɔ́, lobo ɖo zǐnzán wɛ, SIM yětɔn bú bɔ è ma sɔ́ wá ɖó numéro e jí wɛ code énɛ́ ɔ́ ɖe ɖó. È ɖɔ ɖɔ code ɔ́ wɛ è ɖǒ ná mɔ có lobo ná lɛ́ bló wěma ɔ́ nú mɛ. Code ɔ́ nɛ́ SIM ɔ́ ka ko bú nɛ́, bɔ din ɔ́, nɛ̌ è nǎ bló gbɔn? È nɔ ɖɔ ɖɔ SIM numéro ɔ́ jɛ́n è nǎ mɔ, numéro ɔ́ ka ko bú xóxó bɔ mɛ ɔ́ yí numéro ɖěvo. É nɔ vɛ́ wǔ nú toví lɛ́ɛ bónú ɖɔ jlé mɛɖé yě ná lɛ́ vɔ́ wá mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ lo ná ɖu le nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tɔn hǔn, émí ná ɖɔ nú gǎn ɔ́ ɖɔ jlé nú è sixú lɛ́ kpɔ́n titomɛ ɖé, lobo bló ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé ɔ́ ɖé, é ka ná nyí nǔɖé lobo ná nyɔ́ ɖésú tawun. Ɖěvo wá nyí wěma sín sín akpáxwé, signature sín akpáxwé, lobɔ énɛ́ ɖésú nɔ dó tagba nú toví lɛ́ɛ ɖésú ɖé. Gǎn ɔ́ ní kpɔ́n wěwé ɖé lo gbo ɖó wiwi mɛ bónú énɛ́ ɔ́ lɔ ní bɔkun nú toví tosi lɛ́ɛ ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé. Walɔ ɖé lɛ́ɛ ka ɖe lobɔ vǐ azɔ̌watɔ́ yětɔn lɛ́ɛ nɔ hu ɖo yě gɔ́n dɔ̌n é ɔ́, walɔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ kún sɔgbe ó, hǔn è nǐ lɛ́ vɔ́ do ba nú yě é ɔ́, mɛɖaxó Malik Jibril é wɛ tín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, bó ka dó gbe nú acɛkpikpa lo dó gbe nú gǎn e kpa acɛ nú ANIP xwé ɔ́ ɖésú tawun ɖɔ ényí ɖɔ hwɛ ɖo wěma ɖěbǔ ná bló wɛ din é ɔ́, é kún sɔ́ ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ bónú hwɛ ná dó bló ɖo ANIP xwé ɔ́ gbe ó. Gǎn hɔnyitɔ́ Alassane Seydou, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé gǎn hɔnyitɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn akwɛ́zángbé wɛ jǎwe ɖo xwe mɛ byɔ́ gbé mǐ jǎwe ɔ́, hwɛ wɛ é zɛ, lobo ɖidó yě mɛ e nyí ɖɛ̌mɛnu député lɛ́ɛ gɔ́n ɖo ɖɛ̌mɛnugbasá mǐtɔn Assemblée ɖo Xɔgbónu ayǐnɔví lɛ́ɛ gbéjí dɔ̌n. É wɛ mɛɖaxó ɔ́ é ɖidó lobo yi tínmɛ kwɛ́zángbé wɛ jǎwe ɖo xwe e mɛ mǐ ɖo nǎ byɔ́ wɛ é. Mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé kléwún mɛ ɔ́, yɛ lɛ́ɛ wɛ mi ná kpɔ́n, lobɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ná lɛ́ kɔ wá, bó ná tínmɛ nú mi xó e ɖɔ ɖó yǒvo flansé-gbe mɛ é. C'est un budget qui va nous permettre de faire beaucoup de choses au cours de l'année 2024, et notamment le recrutement des agents de police, leur formation et puis leur habillement, et l'acquisition des moyens roulants, la construction des commissariats et aussi les formations en matière de spécialisation. Certaines formations se feront à l'intérieur du pays, d'autres aussi à l'extérieur. Donc avec ce budget, nous sommes sûrs de faire un grand progrès dans le secteur de la sécurité. En dehors de la police, il faut dire aussi que le groupement national des sapeurs-pompiers va bénéficier de beaucoup d'infrastructures, notamment la construction des centres de secours, parce que notre intention est d'avoir un grand maillage territorial, puisque en matière de sauvetage, ce qui compte, c'est le délai d'intervention. Et pour intervenir le plus rapidement possible, il faut être proche du lieu du sinistre. C'est pour cela que nous mettons un accent sur la multiplication des centres de secours, de manière à avoir un bon maillage territorial. En dehors de ça, il y a aussi l'acquisition des camions d'incendie, des ambulances. Vous savez que les sapeurs-pompiers interviennent beaucoup en ce qui concerne l'évacuation des malades, les accidentés de la voie publique et autres. Il y a des ambulances, il y aura aussi beaucoup de pick-up qui seront achetés pour permettre une grande mobilité de ces agents. Nous avons eu l'adhésion des députés qui ont trouvé que les choix qui ont été faits par le gouvernement sont pertinents. Il y en a qui ont même trouvé que le budget est insuffisant. Mais nous pensons que c'est une avancée quand même considérable, puisqu'il y a aussi les autres secteurs. C'est vrai, la sécurité vient avant tout, mais il n'y a pas que la sécurité. Il y a aussi les autres charges de souveraineté de l'État. Mais il faut dire que ce qui est mis dans notre budget, c'est pas ça seul qui est utilisé par nos services. Nous n'avons pas parlé d'acquisition de munitions, nous n'avons pas parlé d'acquisition d'armes, nous n'avons pas parlé de beaucoup d'autres choses que nous utilisons pour accomplir nos missions. Donc je crois que c'est pas mal. Avec ça, nous pourrons vraiment faire un grand progrès. C'est un Hǔn mi ná mɔ ɖɔ jlé mɛ ɖé gǎnhɔnyitɔ́ Alhassane Seydou, e nyí gǎnhɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó ayǐ ná jɛ ayǐ xó nu ɖo to mǐtɔn Benɛ́ to ɔ́ mɛ é ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé éyɛ́ wɛ yi ɖɛ̌mɛnugbasá mǐtɔn Assemblée dɔ̌n lobo yi tínmɛ akwɛ́zángbé wɛ éyɛ́ jǎwe ɖo lě xwlé afɔ 24gɔ́ mɛ byɔ́ gbé mǐ jǎwe tɔn, bónú è ma tínmɛ nú mì ǎ ɔ́, midɛɛ lɛ́ɛ mi ná tunwun ǎ wɛ nyǐ wɛ kpowun ɖɔ jlé akwɛ́ e mɛɖaxó ɔ́ ɖo nǎ zán wɛ ɔ́, é bló 76 milliards. É zán gbé wɛ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn é jǎwe, gǎnhɔnyitɔ́ jǎwe ɖo agba tɔn sá ɖo xwe mɛ byɔ́ gbé wɛ mǐ jǎwe, bɔ étɛ́ kpó étɛ́ kpó wɛ akwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ka ná bló wá jí é ɔ́, gǎnhɔnyitɔ́ ka lɛ́ tínmɛ lobo dó zǒgbé jí, bó wá ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jlé mɛ ɖé ɖé é nyí agba émítɔn sá ɖo xwe e jǎwe ɔ́ ɖé, nǔvɔ́ to gěgé ná ɖe dandan mɛ tɔn ɖo gǎnhɔnyitɔ́gbasá émídɛɛ lɛ́ɛ tɔn ɖé jí. Ɖěe è nǎ wá gbɔn lobɔ ayi ná jɛ ayǐ nú toví tosi lɛ́ɛ ɔ́ ɖé, yě ná tɛ́nkpɔ́n lobo ná xo kan tɔn ɖo agba émídɛɛ lɛ́ɛ tɔn sá dandan mɛ tɔn. Yě ná lɛ́ vɔ́ yí gbɛtɔ́ gɔ́ nú gbɛtɔ́ ɖo ahwangɔnu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́ ɖé, è nǎ tɛ́nkpɔ́n lo yí gbɛtɔ́ gɔ́ ná lobɔ ahwangɔnu mǐtɔn ná mɔ gbɛtɔ́ lo ná dó wa azɔ̌ nú ayijayǐ toví lɛ́ɛ tɔn ɖo to mǐtɔn Benɛ́ to ɔ́ mɛ. Ényí ɖɔ jlé yǐ gbɛtɔ́ gɔ́ ná mɛ nǔnywɛ́ e è nɔ yí ɖó nǔnywɛ́ jí wɛ yě hǔn, ɖěe è nǎ wá gbɔn lobo ná lɛ́ ná nǔnywɛ́ ɖó nǔnywɛ́ jí, yě gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn e ná xo ayijayǐ kan ɖo toví lɛ́ɛ jí é ɔ́ ɖé, yě ná lɛ́ vɔ́ ná yě formation nǔnywɛ́ yí ɖó nǔnywɛ́ jí mɔ̌hunkɔtɔn ɖé, yě ná ná yě ɖokpó ɖokpó dandan mɛ tɔn ɖé jí. Kponɔzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ ɔ́, awu ɖé wɛ nɔ sɔ́ xlɛ́ ɖɔ jlé yě nyí kponɔzɔ́watɔ́ hǔn, awu énɛ́ e nyí awu lobɔ yědɛɛ lɛ́ɛ nɔ dó ɔ́, ɖé gǎnhɔnyitɔ́gbasá ɔ́ ná lɛ́ xo kan awu mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ tɔn nú yědɛɛ lɛ́ɛ lobɔ yě ná mɔ zán ɖo hwenɛ́ ɔ́ nu dandan mɛ tɔn ɖé jí. Lo ɔ́, mi ka ná lɛ́ mɔ ɖɔ jlé mɛ ɖé, mɔ̌to e yě ná mɔ hwenu e nǔ ná jɛ ɖo fí ɖé, ajo ná ja nǔ, alǒ nǔɖé ná jɔ ɖo fí ɖé bɔ è nǎ ylɔ́ kponɔzɔ́watɛn ɖé lo ná ɖɔ mi wá secours nú mǐ é ɔ́, mɔ̌to ɖé wɛ yě ná zé lo ná dó yi fínɛ́, yě ylɔ́ ɖɔ moyen roulant ɔ́. Mi ná mɔ ɖɔ jlé gǎnhɔnyitɔ́gbasá tunwun tɔn ɖɔ jlé akwɛ́ ɖokpó énɛ́ ɔ́ mɛ jɛ́n wɛ yě ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́ bǐ xwí ɖe. Yě ná gbá commissariat mǐtɔn kponɔzɔ́watɛn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná gbá ɖó xá ɖé lɛ́ɛ mɛ, xá ɖé lɛ́ɛ mɛ fí e kponɔzɔ́watɛn ma ɖe ɖe ɖo gletoxo ɖé lɛ́ɛ mɛ wɛ a, glekɔ́xwé ɖé lɛ́ɛ, xá ɖé lɛ́ɛ mɛ, toxo hunnukún ɖé lɛ́ɛ e kponɔzɔ́watɛn ma ɖe ǎ ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n lo ná lɛ́ vɔ́ gbá kponɔzɔ́watɛn ɖó fí mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, gǎnhɔnyitɔ́ é dó zǒgbé tɔn jí. Gosín akpá énɛ́ ɔ́ xwé wɛ é wá yi mɔ yě mɛ e nyí zocítɔ́ mǐtɔn sapeurs-pompiers lɛ́ɛ ɔ́, é wá yi mɔ yědɛɛ lɛ́ɛ, bó tunwun tɔn ɖɔ jlé mɛ ɖé è ɖǒ ná lɛ́ kan ayi ɖe nú yě mɛ sapeurs-pompiers mǐtɔn lɛ́ɛ lobɔ azinkan ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ azinkan gba ɖó azinkan jí nú yědɛɛ lɛ́ɛ lobɔ yě ná mɔ nɔtɛn ɖagbe. Yě mɛ zocítɔ́ mǐtɔn sapeurs-pompiers lɛ́ɛ ɔ́, yě ná mɔ nɔtɛn ɖagbe lobo ná dó wa azɔ̌ e yě kplɔ́n lo ná dó hwlɛ́n toví tosi lɛ́ɛ gán é ɔ́, yě ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé jí. Nǔ e mi ná to kpowun é ɔ́, ényí zocítɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ka ná wa azɔ̌ lobo ka ná dó cí zo é ɔ́, tunwun wɛ mi ná to kpowun ɖɔ jlé dandan mɛ ɔ́, é nyí mɔ̌to e yědɛɛ lɛ́ɛ yě ná mɔ, ɖó mɔ̌to ɖé wɛ ná yi cí zo ɔ́ ɖo hwe tɔn nu. Mɔ̌to e yě ná mɔ lo ná dó cí zo ná é ɔ́, dandan mɛ wɛ é ɖe lobɔ yě ná xɔ mɔ̌to mɔ̌hunkɔtɔn lobo ná sɔ́ ɖó así nú yě mɛ zocítɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ. Ɖó mɛ ɖé bló accident ɖo fí din ɔ́, mɔ̌to ɖé wɛ ná yi zé mɛ e bló accident ɔ́ é. Ényí ɖɔ jlé zojǐnú vlavo ɔ́, mɔ̌to ɖé wɛ é wɛ ná yi cí zo mɔ̌hunkɔtɔn. Hǔn mɔ̌to e nɔ lɛ́ cí zo ɔ́, è nǎ xɔ mɔ̌to mɔ̌hunkɔtɔn nú sapeur-pompier mǐtɔn lɛ́ɛ bónú zo wá jǐ nú vlavo ɔ́, è nǎ hwlɛ́n dó lobo ná yá wǔ yi cí zo mɔ̌hunkɔtɔn. Mɔ̌to e yě ɖésú gbɛtɔ́ nɔ ná ɖó hudó tɔn ɖo azɔ̌ yětɔn lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, é ná nyí voiture pick-up, yě ná lɛ́ vɔ́ xɔ nú yě bɔ gǎn hɔnyitɔ́ é tínmɛ. Ambulance mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, énɛ́ è ɖǒ ná lɛ́ vɔ́ xɔ nú yě, lobɔ è nǎ mɔ. Hǔn kwɛ́ énɛ́ e ɖo 76 milliards nyí wɛ é ɔ́, lǐva nɛbí ɖé jɛ jí nyí wɛ fínɛ́ din é ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé nǔ e ná wá lɛ́ɛ ɔ́, yě kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Gǎn hɔnyitɔ́ ka wá ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ ɖě émí tínmɛ nú ɖɛ̌mɛnu député lɛ́ɛ ɔ́, ɖɔ wɛ yě lɛ́ɛ ɖɔ nú émí ɖɔ a, mi ná bló nǔ tobutóbú énɛ́ e mi xa din é, mi ná bló, lobɔ kwɛ́ kpɛví énɛ́ wɛ mi ná yí lo dó bló a? Hǔn ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ yě lɛ́ mɔ ɖɔ akwɛ́ ɔ́, é hwe, nǔ ɖagbe wɛ ká ján bló bɔ kwɛ́ ɔ́ ka hwe. Gǎn hɔnyitɔ́ ɖɔ ɖɔ ɖe kún ɖó xɛsi ó, émí ná yá yi lo ná dó bló nǔ ɔ́ bǐ xwí, ɖó to ɔ́ mǐtɔn wɛ bɔ ayi jɛ́n mǐ ka ná yí, lo ná dó hɛn ná bɔ mǐ ná ɖɔ adǎn ma cyó tɔn nú gǎn hɔnyitɔ́ Alassane Seydou bɔ énɛ́ ɔ́ lɔ é dín bó wá yi nɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi gbɔ bónú ɖɔ jlé mɛ ɖé má kplá mi sɔ́ yi ajɔ̌gbasá bléwún bónú ajɔ̌jlájlá mitɔn e ɖo fí ɖo kléwún mɛ é ɔ́, mi ná nyí sisetɔ́ có mǐ ná lɛ́ kɔ wá bó ná ɖidó togúdo. Speedline TV, désormais très proche de vous. Pour vos réalisations et diffusions de spots publicitaires, publireportages, couverture médiatique, émissions, communiqués, avec Speedline TV, c'est presque gratuit. Vous avez des meilleurs prix. Pour tous vos produits et services, nous vous offrons des espaces publicitaires à travers nos émissions, nos feuilletons et séries. Profitez de notre période promotionnelle pour atteindre vos clients partout sur le territoire national, partout en Afrique et dans le monde entier. Avec Speedline TV, votre visibilité est assurée. Speedline TV est située à Akpakpa, au téléphone 99 00 84 49. Speedline TV, votre télé. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, hǔn mi ná tunwun ɖɔ jlé mɛ ɖé ajɔ̌gbasá wɛ mǐ gosín mɔ̌ vlɛ́kɛ́sɛ́ lobɔ mi ɖésú gbɛtɔ́ nɔ mi tunwun nǔ nyi ɖo ali tɔn nu nɛ́. Oo, bó ná dó klí ta nú égbé tɔn, mi ná tunwun kpowun ɖɔ Niger sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, mi ɖésú ma tunwun ɖɔ ahwangɔ́nu Niger to ɔ́ tɔn ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ yě yí togán zinkpo ɔ́ gǎnnugǎnnu ɖo Niger sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n a? Gǎnnugǎnnu e sín azinkpo wɛ yě yí ɖo dɔ̌n é ɔ́, énɛ́ ɔ́, é vɛ́ yě mɛ e nyí titomɛ e mɛ wɛ togán mɛwigbéjí tɔn lɛ́ɛ ɖe, lobɔ è ylɔ́ ɖɔ CEDEAO ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ yě dɔn tó nú yě ɖésú tawun lo ɖɔ ɖɔ nǔ énɛ́ è blǒ ɔ́, é kún sɔgbe gbeɖé kpɔ́n ó. Tódídɔn énɛ́ ɔ́ sín yɛkanmɛ ɔ́, é vɛ́ yě mɛ e lɛ́ vɔ́ nyí ahwangɔ́nu Niger to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ wú, lobɔ è wlán wěma sɔ́ sɛ́ dó é nyí hwɛɖɔgbasá CEDEAO gbɛ́ta ɔ́ tɔn, è wlán wěma sɛ́ dó ɖɔ jlé étɛ́wútu wɛ zɔ́n lobɔ è nǎ dɔn tó nú émí ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwíá jí. Égbé élɔ́ din ɔ́, hwɛɖɔgbasá ɔ́, é wá zé gbe jǐ lo gbɛ́ gbe ɖo así nú ahwangɔ́nu Niger to ɔ́ tɔn, è gbɛ́ gbe ɖo así nú yě bǐ xwí ɖɔ jlé hwɛ yětɔn kún hwɛ́n ɖokpó lě ó ɖ'é jí ɖé, yě yí togán zinkpo gǎnnugǎnnu, lo ka ná lɛ́ wá nɔ mɔ̌ lo ɖɔ ɖɔ étɛ́ jɛ a jí ɖé, émí kún ján se gbe ɖó así nú yě ó. Azǎn 10gɔ́ sun e mɛ mǐ ɖe tɔn wɛ mǐ ná nɔ te kpɔ́n din ɖó CEDEAO gbɛ́ta ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ján kplé ɖo Abuja ɖo Awɔnlin sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n. Nú yě kplé jɛ́n wɛ bónú xó ɖé wɛ tɔ́n kun ɖ'é mɛ nú mǐ se ɔ́, mi jɛ́n mǐ ná se ná. Vivɔnu wá wɛ mǐ ɖe ɖo fí ɖo égbé élɔ́ ganxixo lěhunkɔtɔn mɛ. Mǐ ná dó gbe nú mi mɛ e nɔ tó jí lo mɔ yɛ mǐtɔn kpɔ́n sín bǐbɛ́nu káká wá din lɛ́ɛ bǐ xwí, ɖɔ mi ní kú dó wǎnyíná lo kú dó gbejínɔ nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ. Ná gbɔn yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ bó dó gbe sɛ́ dó mɛɖaxó Josué Kankwé, é gɔ́ alɔ nú mì bɔ mi mɔ yɛ ce kpɔ́n ɖo fí éyɛ́ kpódó Jǎan Logbo kpó. Dah Zɔlɔlɔ, nyɛ wɛ xo kan xó lɛ́ɛ tɔn lo bɛ́ ɖó tó mɛ nú mi. Mawu fɔ́n mǐ jɛ é nyí lundi tɛ́nigbe e jǎwe ɔ́, mǐ ná lɛ́ wá se gbe mǐɖée lɛ́ɛ tɔn. É ná cɛ nú mi bónú é yi tɛ́nigbe.